Halleluiah. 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 Tuni hun pha ngahsakin ei teng cidam takin a biakbuk hong zuansak i biak Jesu minthang masa ta hen. Tua tung pen hun tomno hong kiseh ciangin ah, kei pen a ngai dih lam hi zaw veng aw cin, ka kingaihsun a, ahi zongin amauten hong phawk khak man, makai lamten hong phawk khak manin zong ka lungdam. Ken bel note phattuamna dih thuhoih thumanpha zong kong ngen thei kei dih a, ahi zongin ah, lungdam kohna bek nei leng cih mah, ka ngaihsun a, Pasian tungah pen lungdam ko ni ci leng pen nisim i nuntakna, i husan khat bek zong lungdam thu a ko huai mahmah hi in ah, mi tampi in hih Pasian hong piaksa huih siangthote zong kham zo lo mate, kham zo lo thei, Pasian in zong bawl thei ahih mah bang eite nisimin huih siangtho hong diksakin nek ding, dawn ding an le tuite hong pia i biak Jesu min ka phat hi. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Jeremiah a lian 2 a neu 2. Pai inla Jerusalem khua mite zak dingin va tangko in. Topa in kong ci in ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna a kikho nai lo gamlakah kei nong nungzuih lai hun ka phawk hi. Hih Lai Siangtho pen hoih ka sa den a, khangnote a dih bek hi lo in ah, na khangno lai a cih mah bangin ah, a Lai Siangtho bel puahsiam ta kei leng kei i nuntak zian tawh tawmkhat kong gen to dia. Hih na khangno lai a cih pen, ei mahmah in ah Pasian kiangah i kipiak mate, i kipiak, i mothak cih dan khawng a nei nai lo zong om mai thei maw. In mothak lai cih pen Pasian tawh i kimuh cil pen aman a na phawk den hi in ah, ken pen kei i tungtang kong ngen nuam a, kei Pasian a dih mothak ka hihna pen, kum 9, kum 10 ka phak kim hawng hi dia ve. Tua in ah kei zong Pasian a dih mothak na hi ngei in ah, tua in ah pen khua, pawl hong kiphut tung lam hi in ah, tua in ah zong kei pen Pasian in ah mangci dia naupang ka hih hangin ah ama a dih mothak ka hi a, Pasian min phat biakpiakna pen nopsak cihtakin nuamsa in ah, naupang ka hih hangun ka lawmte thum le li hawng tawh pen dam lo hawng om le zong ko thunget, naupang ka hih hang thungetsak dia pai ngam lele maw, lamdang ka kisak dan uh. Tun hi le pen, ei i ci le sa mah ki-en e maw, i thanemna mah ki-en in kuamah zong thu kingetsak zo vet lo e maw. Haksatna a thuakte zong mun a pi hangin a kuamah tek zong thu kingetsak zo het lo na. Tua hun laitakin ah pen ko zong, thu, hih dam lote khawng mu le ung zong thu ngetsak khawngin ka lawmte hawng hu tawh pai in hong kikhawm om, hong kikhawm lo cih hawng ka thei uh ciang, bang hang a tam amah hong kikhop lo, cih ko kan e, kan e. Ai nong va pai in thu khawng ngetsak e. Tua pen, tua U Thang Kam Cin Thang bang amah hong kikhawm den ai ciang a, hong kikhop lo ciang ko a inn vua, delh papan. Delh papan. Bang hang nang hong kikhawm lo ka ci leng kei ka dam kei ci na. Tua hawng ciang a ko ka lawmte uh tawh, amah khuk dinsak in ah thu khawng ka ngetsak vua. Amah zong lungdam mahmah in ah, amah zong thupha hawng hong piapia in tua hun hawng pen kei a dih Pasian a dih, kei tung, kei a dih na Pasian tungah ka mothak lai ahi a. Tua hunte ken zong tu hun dongin a ka ngai mahmah. En nawksuak zo lo mah, ci mai ni, Pasian a dih kipiak cil lai hawng pen kihangsan mahmah in ah, ko bang kikhop ni sim in ah, action hawng la khawng ding nuam den e, ding nuam den in ah, la sasa in tua pen la hawng ding ding in, tua mi khat in ah pen a mi bel hong ngen kei ning, no teng la na din lai vua leng, hong hih ngawp di ci. Hong hih ngawp di ci a cia ko zong, tua pen U Thang mah muang zel e, U Thang Kam Cin Thang kiang gen in a man, tua hong ci hang lau kei un, hong sa pahpah un, ken kong sam pahpah ding hong ci na. Amah hong ci na ciang ko pen tua ka lau man hong un a ding ngam lo zel in ka din lo uh ciang amau la na nei vuang ci na. Tua ci ciang ko ding to zel in a ci dan hi na. Ka ci nopna in a pen Pasian thu sungah nop i sak cil pen, tua dan mah bangin a mai i nawksuk zawh dih pen baih het lo in a, a tua kawmkal ah Pasian a kikhahsuah hi lo napi mate, Pasian a kinusia hi lo napi in a kithanem thei mahmah in a, tuate pen thu khawng ngen to zel in ei zong naupang hi in a, la khawng tua dan a ama thu sung nopsakna khawng kinei in, tua pek pan a kinei ci ni, kinei in, ciang ei zong khangto in pasal nei ci dan a kiom toto in zen bang ci da, kithanem, thanem theihna tampi om ci ni. Innkuan sung vai ahi zongin a kuama tek hi mah, kitheihpih lo mah, thanem theihna tampi om in, hi ta mah le Pasian in eite hong nungtolhsak lo in ama maipha hong musak in a, ama kiang zuan leng aman hong bang ci leh i haksatna teng zawhpih zel ahih manin Topa min ka phat hi. Haksatna pen leitung ahi mah bang om lo hi lo in a, haksatnate sung pan a Pasian in hong ompih zia pen ka phawk mahmah. Tua dan a i pasal hong i neih toh ciang, ta khawng i neih toh ciang, pasal i neih khit, ta i neih ciang zong phadawm ci ni. I tate pen i lungsim hong bat loh ciang pen i lungsim pen kitamzan mahmah maw. A kuama tek hi in a, en innkuan mi tate zong theihpih lo, innkuan sungah bangci i thuak cih zong theihpih lo. I tate pen i lungsim hong bat loh ci ni, pilna i deihsakna bang hong tun loh ciang zong khat veivei kithanem e maw. I khut i khete zong kikhai zo vet lo e, biakinn sung i tun hang. Ahi zongin a, ken pen la phuak siamten zong a phuak zel mah bangin a, nang i haksatna sangin kei hong itna lianzaw a ci maw. Tua pen ken bulphuh mahmah in a, kei i haksatna tawh kei hi ci tonton dih maw, Pasian pen amah a vangliatna kikhel ngei lo maw. Hong itna kikhel ngei lo pi, kei bang hang a hi ci toncip dih ka hiam cih tha la zel in a, tua danin kiom to zel in a, Pasian in hong zawhpihpih in a, Lai Siangtho sungah Late mun khat kong sim lai dia, ka thalakna zel. Late nambat 51, tang 10 le tang 7. Pasian santheih biakpiakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei hi ci, na simmawh kei ding hi ci na. Ken pen i geelna maw, leitungah i bangci dia i nuntak zia dih i geelnate ei lungsim a bat loh hangin a Pasian in i kitamzan a maw, amah i biakpiakna le amah i phatnate a hun khat ciangin a ei a dih a kicing thupha hong pia dih hi. Ei a dih pen a sia hong geelsak ngei lo i Pasian ahi mah bangin a, a diakdiakin a ei nupite mahmah zong Pasian thu a ci taktak a maw, i omnak a le i tate in maw, ei hong zui dih hi cih maw, cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin a i khualam vai tawm kong gen lai dek, kei bang ka nu pen thupi sa mahmah in a, ka nu in a a damnak le nitak na leng tun hong kikhawm zo nawn kei ai ven. Khua tua Pasian thu ka thei a kipat ci ni, nitak kikhop hong zong a pen lam zong ken thei ngei vet lo e, nau nen pipi ma, guahzu pipi ma, hong kikhoppih tangtang in a, ka pa ahi le bel a man a sem in zang khawng giak zel maw. Hi in papite bel i cih tak a nasem, hun bit a nasem pian zaw hi in a, tua dan hi in a, ka nu in hong makaih den in a, biakinn hong paipih den. Tua bek hi lo in a, biakinn pen khe tua tunna ahi mah bangin a, nitak lam hong zong biakinn hong paipih den in a, thu hong ngetpih den in a, cih dan in a, ka nu in zong makaih in a, tua mah bangin a, Pasian, bangci dia, Pasian a dih bangmah i sep thei lo hang ama kiangah thu ngen in lungdam thu i kohkohnak le Pasian in a hun a cin ciang mate, thupha hong pia veivei ding hi ci ka ngen nuam a, ka nu le ka pa zong hih ciang a tun theihna pen nidang a Pasian mite an bangci dia lengna a dodona maw, tua hang zong ahi din ka lamen a, tuate zong tua a Pasian in gam nuam a puak hi ci zong ka ngen nuam a, tua bek tham loin ko unau mahmah zong mite di cinna ka neih loh hang ka nek bangbang uh, ka neih bangbang uh tawh zin le leng Pasian in dosak in a, Pasian nasemte ahi zongin a, sum zong pai zongte zong hong dosak in a, tuate a thuphate ko hih lai-a a tate bangzah hiam khat in hong zeksak ahih manin Topa min ka phat hi. Hihte khempeuh Pasian hoihna vive hi in a, a kisel hi lo in a, ka ngen nopna Pasian a dihna na i sep pen mawkna suak het lo in a, mite muhna panin a bangmah hi ta kei leng maw, Pasian in a ei a pen hong ciaptehsak mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in a, pawl kiphuh tung in a bang, Sia Liante, Sia Pa Cinte bang sawtpipi hong tam in, ka pate na ci a na di vua satpiang hong pia zel in, tui luang en lui a na kisil na di huh khawng ci in a, tua ci ci in a hiang amah la ci a cia huh hun nai lo ci thusuang mah nei huai ciang a, ci hun nai lo ci in a, ci a khia thei lo mah in ahi zongin a, tua hong lamdang ka sak veve ka pate pen hih UPC hi nai lo napi UPC sia crusade bawlte pen maw, zin do hi tang hial a ve, tun hi le pen zin na leng a kitungsak nuam lo di ci ka ngaihsut ciang Pasian in a kha mi thu pen a honsak veve hi ci hong gen nuam ing. Pasian in a tu ciangciang thupha hong pia in amau zong dam lo haksatna om mah le maw, Pasian in damnate hong piaksak zel ahih manin lungdam mahmah ing. A kuamah tek Pasian maipha zong a, a biakbukte a zuan zo den ding a, mimal khat ciat Pasian thupha hong pia hen. Ka gennate a hoihte Topan thupha hong piaksak hen la, ka gen khelkhak om le mipite nong maisak un.